Osayiraba tukubasirani meneziriri muzinda wasomba kumaso kuzuzu pamene lero lino kuchitika ma demonstrations ndipo kuzuzu apolisi akuponya tear gas ndipo tear gas amene wafalikira madera ambiri maskulu maloji kumaso ngakhale apolisi amene tear gas amene akuwapeza okha takhala ndipo ndipo taonerani zimene zikuchitika kuma demonstrations alero lino kuzuzu kumaso kusomba. Omberatu panopa tayimitsanso mapulogalamu ena amene akuchitika chifukwa cha nkhani imene tinakupatsirani kuchokera ku Zuzu. Panopa situation ili very critical kutengera ndi mtolankhani wathu amene ali kumeneko Moses Ng'oma amene akutipatsira china chilichonse. Panopa chifukwa chotino chiopsezo chafika povuta ana skulu ena amene anakomoka ndi tear gas okwana 10 panopa atisiya ndithu amwalira komanso ma tear gas akupitirirabe ndithu ndipo akomolanso anthu ena opitirira 30. That means zinthu sizili bwino. Ndi mongo yankhula mwachidwe yonera kuti kwabwera magalimoto 4 matata kuchokera ku Malawi Defense Force komweko ku Zuzu kuti mwina athandize kukhazikitsa nawo bata potengera kuti apolisi akungotaya ma tear gas awo pena paliponse. Pamene ndikuyankhula pano ripoti likunena kuti kwabwera anyamata akunzuni amene ndi ophunzira akunzuzu University atenga zikwanje zawo kuti akufuna kubwezera zimene akupanga apolisi chifukwa akuwonongetsa miyoyo ya anthu osalakwa. Komanso kuti no chifukwa choti ma tear gas achuluka anthu adzadza mkwiyo aphwanya mashopu ena mu mzinda wa Zuzu. Pamene ndikuyankhula pano Zuzu salinso mene tikumudziwira Zuzu wasinthika ndipo kudutsa kukhoza kukhala kovutirapo ngati magalimoto athu akuluakulu chifukwa cha mkwiyo wa anthu akugenda magalimoto ena aliwonse odutsa. Sinza kuti situation sili bwino mu mzinda wa Zuzu maka chifukwa cha kumwalira kwa ana skulu amenewa apa primary school ya CCAP imene ili mu mzinda wa Zuzu kwakhudzanso makolo kwakhudzanso anthu ena ama business kwakhudzanso ana a skulu apa Mzuni chifukwa ena mwa iwo ndi azibale awo kotera kuti mu Zuzu panopa mwayipiratu koma mwina chifukwa choti kwabwera asilikali ankhondo kudzathandiza kukhazikitsa bata mwina bata akhoza kukhala tono wayamba kupezeka komabe situation yakuno ku Zuzu sili monga mmene anthu timayembekezera kuti kumachitika ma demonstration of course komano leroli zafika pa ways completely ways as I'm talking. Tolankani wanga akuyankhula izi koma akuthawa Moses Ng'oma akufotokoza koma akuthamanga nayenso kuti mwina apulumutsekonso naye moyo wake. Izi ndi zimene zakati tikupatsireni pa nthawi ino pamene ripoti likungotipeza kumene kuchokera mu mzinda wa Zuzu. Pastor Moses Shumba ndile dzina langa komabe ngati zina zingapitirire tikupatsirani kutsogolo kuno pamenenso tikulandira maripoti kuchokera mu boma la Zomba mzinda wa Zomba kuti ma demonstrations koma akuyenda bwino kwambiri alibe ziwawa kuti anthu akapereka madandaulo awo ku ofisi ya DC kumene kuli nzathuyu omenyera ufulu Bon Kalindo tenza nawo ndi anzathu akuzomba. Tikupatsirani zotsatira zina ngati zingakhale zovuta mumva kuchokera pano pa Rise and Shine Group of Company komwe kuno ku Malawi mzinda wina uliwonse timapezeka Blantyre ya Zomba Zuzu ngakhale Kasungu tikupezeka khalani pomwepo.
business sisi kupanikiza na mungu yose sisi kupanikiza na dijitali yose. We are the business people in Zomba. Atamazi kwino
mchogo inaganika ipetukuzemba toka kutokea pakapaza. Ipongeza business zimono nikupuna tukusili kizironi unena kuti ili mwema lacha kwera mutikani zile nikutia ngana za mafuta amenyatili nao abwana kubwa atu kakubwa ya serikali ndichoringa choti muitenge mukamupeleke kwa Bwana kama ngati sijipazo sadira kuzomba zilikusia kwenda paseru. Nikutongozeni kwa mbili kuhila ndira kalatai ambuya kudariseni pamene tikukagona ndinjala manyumbamu abwana akala kulingalira zosisa zitu. Ase uli nse gure apa? Ini napanga ase. Inataka kutoka kwa mazi kuja. Kutoka mazi kuja kutoka ngiro. Kutoka mazi. Upanda huyu? Mkanafa. Mkanafa. Panda nayo? Mkanafa. Kutiko? Ndio nataka kwa mazi kuja. Sipanda huyu. Tena mazi Sipanda huyu. Nakafa sasa. Huyu anakwama kwa huyu. Jini kuti. Kwa ukani. Jini kuti. Aganga kuma gwaso ba. Nalom. Ase jini kuti. Mwita? Iya, kunoka naponya ziwiri. Ziwiri? Alafu atibe. Jini kuti. Sina naponya huko. Bome huyu. Yaani kuti. Eti masa kuja changu uchika uje nini? Mango ponya. Kunoko nanga siku nakalanga tina kalabe. Ana kalanga kuti da kalabe ndio kunoko tatamangira ndio maana tatamangira pale mimi. Akafanya kipi pale? Godi waiba. Abone, utakufa tu. Hizi utakufa. Kwambirika. Ina kutabu da pako hata kama asikuti. Chipande wewe. Kata uyo pamoja na mumzanga. Nakakomoka.